Millet production o hayung gwnangwi kaibat thaio sinimung manphano millet use rogo chwng tabuk phano uklugo. Phiyaba tabukni jorao khoroksa kaham borokni chamungni list o millet tongkhe kaham wngnai. Aboni bagwino millet ni phaising kaham khe saimana bagwi saltang Tripura hangkor Nehru Yuva Kendro ni Kathia Baba Charitable Society ni luajimung bai koktwi salo chengsajakha Lifestyle for Environment ni mungwi kaisa panda. O pandao hasteni hukbar tangbedekni montri Ratanlal Nath thangwi manjakha. Chati mwswngwi pandano songsai rwui kokrok narwkha montri Ratanlal Nath. আমাদের দেশে 142 কোটি মানুষ আছে এবং মিলেট এটাকে নাম দিয়েছে শ্রী অন্ন। এটা এক ছোট দানাদার খাদ্যশস্য, যার পুষ্টিগুণ অপরিসীম। এবং আমরা মনে রাখতে হবে, ভারতবর্ষ কিন্তু খাদ্যশস্যের স্বয়ংসম্পূর্ণ। সবচেয়ে বেশি, একটু আগে বলেছে আমাদের ডেপুটি ডাইরেক্টর, সবচেয়ে বেশি মিলেট উৎপাদন হয় ভারতবর্ষে, কিন্তু আমরা ব্যবহার করি মাত্র 5%। আমাদের পরে এবং বিশ্বে যা উৎপাদন হয়, এর 41% আসে আমাদের স্টেট, কান্ট্রি থেকে। আর আফ্রিকার ছোট দেশ নাইজেরিয়া 11% এবং চীন 4% অনলি। এই যে জিনিসগুলি, এটা জিনিসটা কি আমরাও চিনি, কিন্তু জোয়ার, বাজরা, কাউন, এক কথায় কাউন, দেশি কথায় কাউন চাল। আমাদের ট্রাইবাল এলাকায় কাউন চাল আছে। এই যে, এবং এই যে মিলেট রপ্তানি হয়, এটা আমাদের দেশ সারা বিশ্বে পঞ্চম স্থান। Simnani Katlamara bus gramo songchajakmani pandao phai manjakphaikha salthang Tripura hangkorni achukphang Hari Dulal Acharji, hukbar tangbedekni okra naikolnai Doctor Uttam Saha, Nehru Yuva Kendroni naikolnai Joba Chakraborty, Mohanpur bwkhaste hukbar tangbedekni naikolnai Rabi Sarkar tei Kathia Baba Charitable Society ni Chairman Manna Roy. Millet no twi kwbangma chamungni thairokbo berai naikha hasteni hukbar tangbedekni montri Ratanlal Nath. Bureau Report, Kokkhorang.